Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 21 tarík, 6 mac, 2024, onorár bontú kessú hóbor loiyaré aññí házir óiyi. Tóile Arkanot mazé ziyán Mongdu asé, Mongdu cóorot mazé beca beca hálot nazuk. Yíanottún ekkán Bangladecór news, yíanor mazé zibá Bangladecór de asé, sórastro montri asé, híbar torfóttun hoódde ki, ziín Mog adde military loiyaré, e bagi adde military loiyaré maramari ónor zoriya ziín de asé Bangladecór hékula aiyaré de asé firing ókkol ór, manúic ókkol gáyel ór, híinor mutallek de asé muúmikká ódde óite gile añára de asé híanor juab diyum, héen hoiyaré de asé húciyari diyé, zibá de asé departmentor montri asé, sórastro montri hoóde eriya. Zibár nam óilde Asaduzzaman Khan Kamal buli hoó, híbar torfóttun de asé húciyari diyaré hoiyé de ki, muúmikká zodi endilla ódde óite gile añára ki di zaiyum, juab di zaiyum. Tóile héndilla border mazé asé búl buzabuzi mani, thar no faiyaré héndilla ódde híanoré añára ki goríbar asé de, maf goríbar asé de. Zodi zani fúniyaré zodi e bagi adde military loiyaré maramari óiyaré zodi añárar Bormar gulir gula zodi Bangladecór hékule foredde óite gile muúmikká héndilla zodi target gorí maredde óile añára juab di zaiyum, héen hoiyaré híbar torfóttun elan goijjé. Tóile de asé ziín Bangladecór de asé ziyán zinzila asé, zinzila loiyaré ziín manúic ókkol asá zaba goré de ítararé de asé mani húciyar tákibolla héndilla de asé húciyari diyé híbar torfóttun. Hás touror uore de asé yían ki hoiyé de hoilé, yar agottún ziyán ekkán de asé Bormar hékultún ostro fáiyar gorónor zoriya zibá Bangladecór manúic uggúa agáte óiye híanor mutallek hotá iín hoói aiccé. Híba de asé sáf gorí húciyari diyé de ki héndilla zodi saá sóti zodi ar héndilla duní partir fokkóttun, e adde militarir fokkóttun zodi maramari ónor zoriya zodi Bangladecór héçe aiyaré zodi hóti ódde óite gile hámaka añára juab di zaiyum, héen hoiyaré leikké. Yían óilde RFA Burmese Newsor report. Yíanottún arekkán report, yíanor mazé lekédde fura duniyair mazé asé zedukkún ei refugee ókkol asé, refugeer din uggúa de asé falon goré de héçe Biswo Cornarthi Dibos hoóde eriya. Notun ekkán de asé mani decision loiyé de Rohingyar de asé ziyán ekkán ehón hotá ya soler, mamla soler, mamla yíanoré pecán gorón óilde ki héen hoilé hítararé de asé toratorittú toratori ki gorón, ei repatriationor mutallek hoódde eriya. Tóile data songstha hoódde hítarar torfóttun gota hailla zibá de asé Cornarthi Dibos falon goijjé, híbat mazé hoódde songhat sóngcota hoilé ziín de asé háraf maramari ókkol soler, ei híinor haron maramari ónor zoriya ziín de asé gór sára tor sára óiye de héndilla 12 kuthi de asé ki asé manúic gór sára tor sára óiye de asé. Cótkora de asé oinno decór 69 bák óile 10 bák de asé ki asé, Rohingya ókkol asé. Tóile bec bák de asé dhoóñr refugeer campor bútore de asé ziyán Bangladecór mazé asé héçe bútore híyan, ei ziyán de asé añára Rohingya ókkol beci en hoitó saádde eriya. Tóile ar data songsthá'r torfóttun de asé zibá Biswo Cornarthi Dibos din falon goijjé de, éçe de asé Bangladece edún manúicoré de asé asróy diyaré raikké de yíanor de asé beca beci cúkuriya adai goijjé. Tóile zibá de asé Cornarthi Dibos zibá falon goijjé, híbar mazé hás touror uore de asé ekkán noiya decision loonnan beca beci zorurot en hoiyaré ki goijjé de, elan goijjé de mani Rohingya ókkolore de asé ki goríbolla, mamla yíanoré pecán goitté noiya ekkán ki laibo, ei decision ekkán luwa foribó, héen hoiyaré leikké. Yían óilde Bangladecór report. Yíanottún arekkán report, yían de asé Rohingya ókkolor ziín mamla soler, híanoré de asé sobse híanoré de asé faisala sáf ói zaitó. De, Bormar bútore de asé ziín maramari soler, ziín de asé mani decór mazé ehón de asé gonotantrik nái, mani democracy nái, democracy aiyér de óile decór hálot firai anibar de óile, tóile Rohingyar mamla de asé pecán gora asan óiyaré aibó de. Héçe hone hoiyé de hoilé Zatisonghor cornarthi bicoyok High Commissioner zibá de asé Prabhu Gandhi asé, híbaye BU News aré de asé sakkat diyé de thaimor mazé híbar torfóttun hoódde ki hoilé, ziín Rohingya ókkolor hálot asé hín de asé pecán ói aití, somadan óiyaré aití, sobseite age hoóde decór hálot ki ówa foribó, sáf ówa foribó, decór hálot clear ówa foribó, democracy firi aá foribó Bormar mazé. Tóile Rohingyar hálot de asé ki óibo de, sáf gorí aái faribó de. Héen hoiyaré híbar torfóttun elan goijjé. Híbar torfóttun aró hoódde ki, ziín de asé biyure híbe sákkat diyé de thaimor mazé hoódde, ehón de asé hálot bicí hóraf, ziín de asé maramari ókkol soler híinor zoriya manúic ókkol hoóde aró bicí gór sára tor sára ói zargói, áñdi féler, manúic mari féler. Tóile de asé honó háite loite muckil ói giyé gói, hítararé de asé hána dana dibar ki ditiyo ki ói giyé gói, mani muckil ói giyé, hítararé hána dana yó di no farer, hítara háite loite muckilot fori zargói. Tóile de asé hálot aró bicí hóraf ói zaitare, héen hoiyaré hoór. Tóile yiántun hífili Bau Gandhi hoódde aró ziín de asé ze ekkán decór mazé, ze decór mazé de asé, tará de asé gonotantrik fíraiyaré aníbolla cesta goijjíl de, híyan zodi gonotantrik fírai no aiyé de óite gile, zodi fíri aiyé de óile tóile Rohingya issue sóho ba fura duniyair mazé zetukkún de asé mamla ókkol soler híin bekkún de asé ki ói zaiboi, clear ói zaiboi. Tóile sobse age ki ówa foribó, zar decór hálot tattú fit ówa foribó, dec híyanor mazé asé ki ówa foribó, democracy fíri aá foribó, hás gorí Bormar mazé asé democracy fíri aá foribó, democracy fíri no aiyé de óite gile Rohingyar mamla de asé sáf gora bicí kothin óibo, age decór hálot thík gora foribó. Héen hoiyaré Philip Bau Gandhir torfóttun de asé sáf gorí biyure ki goijjé, clear goijjé. Yián óilde Burmese biyu report. Yiántun arekkán news, yiánor mazé lekédde ki hoilé, Arkanor mazé de asé nirapotor sáte zaiyaré tái faribólla héndilla sairgán dabi loiyaré de asé sóuwa partir Rohingya zubok ókkolor de asé partir torfóttun ekkán statement zari goijjé. Híyanor mazé hoódde ki hoilé sóuwa partir Rohingyar de asé gucthír torfóttun 20 tarík, zibá de asé Junor 20 tarík, dóile zibá de asé rifúzir din uggúa falon goré, hé din falon goijjé de 20 tarík thaim íbar mazé de asé, e Rohingya ókkolor de asé, ziín zubok ókkol asé, hítarar torfóttun de asé, sairgán dabi loiyaré de asé, ki goijjé, mani añára decót zaiyaré nirapotor sáte keéngorí wafes tái faijjum. Héen hoiyaré tará de asé request goijjé. Aró Bangladecór Kutupalong córnartíre hoódde Rohingyar kempor mazé ziín de asé, Rohingyar youth ókkol de asé, ziíne ei din ibá falon goijjé, héçe de asé, ítarar torfóttun hoódde ki héen hoilé añára de asé, añárar decór mazé 7 bosór ói giyé gói, aijjó de asé añárar górot añára wafes fíriyaré zai no fari. Añára de asé Bangladecót honó táibolla saidde no, añárar górganor mazé añára de asé, añárar hókkan añára faiyaré, añárar otonot añára zaibolla wafes zaibolla sair. Ar de asé ziín Mongdu Busidong elakar mazé de asé ziín Rohingya ókkolore de asé genocide goijjé híin bondó goríyaré, tóile Rohingyar ziyán ekkán genocide óiye de asé híyanor sóiyi bisargán faiyaré nizor hók nize faiyaré añára wafes zaibolla sair. Héen hoiyaré de asé sóuwa Rohingyar youthor teamor torfóttun zibá 20 tarík de asé rifúzir din falon goijjé de thaimor mazé ítara de asé fura duniyaré de asé request goijjé, añárar de asé kigán mamlaganore pecan gorí dibolla buli hoiyaré. Yián óilde RFA Burmese newsor report. Tóile yiántun arekkán report zibá de asé Bormar de asé zibá NLD r party zibá de Aung San Suu Kyi asé zibáre de asé bon gorí raikké, yián de asé hotá hoilla Sinar torfóttun de asé ekkán request goijjé de ki híbar loiyaré dehá sakkat goríbolla. Híbar de asé gar hálot sehet bála asé ki nái híyan saibálla de asé, zehón dehá sakkat gorí fare fán, egana gucthí ókkole dehá sakki gorí fare fán, zehón Sinar torfóttun request goijjé. Híyanor mutallek de asé zibá military torfóttun hotá hoiyar ejazot asé de zibá Zaw Min Tun asé híbar torfóttun aijja, gota hailla de asé 20 tarík elan nama niyalaiyé de ki héen hoilé Daw Aung San Suu Kyi zibá de asé NLD r party r state councillor zibá Daw Aung San Suu Kyi asé. Híba de asé sehet abur de asé híbar aramiyot asé héen hoiyaré military torfóttun de asé elan goijjé. Yiántun aró nisottú lekédde zibá de asé Daw Aung San Suu Kyi r fuaggúa asé, híba de asé mani, zítara hoódde ki, íte hoódde ki, añára de asé decóre de asé azazi aníbolla buli añára de asé lorai salai zaiyum, añár mar de asé, añár maye ziyán de asé petrol democracy gonotantrik sar híyanolla buli de asé añára lorai salai zaiyum, aró de asé antorjatik ziín dec ókkol asé híbar mare de asé mani ki goríbolla, support goríbolla de asé, fuar torfóttun de asé fura duniyare ki goijjé, se request goijjé, ar de asé mar de asé ocúkor mutallek de asé fua beca beci sintat asé, héen hoiyaré leikké. Tóile yián hotá óilde ki, yián hoilé, yián military torfóttu juab diyé de ki, yián hoilé Sinaye zehón request goijjé híbar de asé dehá sakkat gorí faribólla, yiánor request yián mani bála asé, yián hoiyaré military torfóttu juab diyé de ki ar dehá gora no forer, héen eriya. Tóile yián óilde Burmese RFA r report. Yiántun arekkán report, yiánor mazé zibá de asé Zatisonghor de asé zibá Antonio Guterres asé, híbar torfóttun gota hailla elan nama niyalaiyé de, héçe hoódde 2024 salor mazé maramari ónor zoriya de asé gór sára tor sára héndilla de asé manúic dec sára ói giyé de manúic 120 million foijjonto de asé manúic gór sára tor sára ói giyé goi Zatisonghor report motafek. Ziín de asé gór sára tor sára óiye, hítararé de asé Zatisonghor torfóttun de asé sóyong somponno hítararé salai loizar. Zatisonghor mohasocib zibá de asé Antonio Guterres asé, híbaye gotá hailla ziyán de asé, elan namani alaiye, híyanor mazé zibá de asé ei córonartir din falon goijjé de thaim íbar mazé আন্তর্জাতিক সম্প্রদায়ের কাছে এই সংঘাতের একটি ব্যাপক সমাধান খুঁজে বের করার জন্যই আহ্বান করেছেন। Íbar torfóttun de asé sáf gorí hoódde fura duniyaittún, hoódde fura biccóttun ziín de asé manúic ókkol refugee boinné, hítarallá bóli hás touror uore de asé ekkán fot bair goríbolla bóli de asé fura decóitta ókkolore, fura dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé ziínoré, antorzatik bairor dec ókkolore de asé becá-becí íbar torfóttun request goijjé. Tóile endilla hálot táke de óite gele becá-becí ki ói zargói, manúic mockilot fori zargói. Touror uore de asé beci refugee boinné de héçe bútore de asé Sudan, Ukraine, tarfore mazottún de asé Rohingya ókkol. Tóile iín de asé bekkún fura hísab detail ókkol di aiccé. Tóile Rohingya ókkolor de asé hál obosta beci háraf de, yían de asé híba nisottú tuli dóri ainné. Tóile hás gorí de asé hotá yíanoré sáf goijjé de kiyólla hoilé de asé fura duniyaittú miliyaré de asé mani gór sára tor sára boinné de manúic híinor honó ekkán rasta bair goranor becá-becí zorurot fura duniyairé de asé íbar torfóttu ki goijjé, request goijjé, yíanor ekkán fot bair gorí ar de somadan niyalaibolla. Yían óilde Burmese View report. Tóile yíanottún aró ekkán report aiyé, yíanor mazé de asé Mongdu cóoror hál obosta beci háraf, sairó dhákottún de asé gherau gorí félaiye, tóile gherau gorí ar de asé ítara ei Thepma 5, Thepma 2 de asé endilla hoi ekkán Thepma mazé de asé ítara akromon goijjé, hene hoóra, tóile ítara akromon gorónor zoriya bari ostro ókkol salanor zoriya ítara de asé eçé nisottún aró news or mazé aiccé, tara de asé military torfóttun dhoóñr dhoóñr ostro ókkol hári loi félaiye, hári loi félonor zoriya de asé hári loiyaré ítara de asé ostro hín bebohár gorér héen hoiyaré ó ei torfóttun elan namani aladde asé. Tóile sairó dhákottú townore geluwa gorí aró de asé, ókkol golér gaib manúic Rohingya ókkol ziín mazottún asé, hítara lorasora gorí no farer, baire niyoli no farer. Tóile zikkáttu sai ikkáttu tarár uore de asé kiyór akromon ór, héndilla Nolboinna, tarfore ei Nolboinna Noyapara hoódde eçé, eçé de asé prai ek ek elakar mazé tin zon, sair zon engori total de asé 10 zon foijjonto eddúror mazé Rohingya mara giyé. Tóile 13 zonottú aró beci de asé manúic gáil óiye. Tóile din din fottek zaga zaga, entú Zulafara, entú de asé Mongnifara, yó gherau gorí raikké hoór, Mongnifara mazé yó manúic héndilla guli háiye hoór. Tóile fottek news or mutabek Daily News, Mongdu Daily News din leikké ya. Híinor mazé fottek news or mazé mani Rohingya ókkol de asé mazkáne fori giyé goi, sairó dhákottú gheraut fori giyé goi, endilla torfóttu hoódde tuáñra fara sári niyoli do goi. Tóile military torfóttun hoódde tuáñra honomikká bair no óiba. Tóile mazkánot zodi tiger goijjé óite gile FIR goródde hín dinuwa mari hone hár, e mailleyó Rohingya hár, military mailleyó Rohingya hár. Tóile Rohingyattún honomikká zaibar surot nai, fot nai, fana ói giyé goi, tara mockilot asé. Tóile hás gorí ítara Bangladecór kúliyo hono faraibar ki gorí no farer, cesta gorí no farer, ítarattún de asé border ó farai no farer de óite gile moron sára hono ufai nai fana ói giyé goi. Tóile hálot zendilla búzi togomma soille, todrup aiyér de asé óde óde Mongdur hálot héndilla. Tóile zedún YouTuber ókkole añár channel ore de asé, añár hóbor inore saiba, ítara hás touror uore de asé Mongdur Musolman zin de asé Rohingya ókkol asé, ítaralla de asé beca beci dua goríba. Tóile hálot ítarar beca beci nazuk. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.